Nkauj Hmoob Xam Nwm, hnav ris tsho Hmoob Xam Nwm. Hmoob dub los? Noog lawv tias lawv nyob qhov twg tuaj, es lawv tias lawv nyob sab qaum teb los mus sab Xeem Nwm, Huam Phas los Xeem Tawb. Tus no tuaj tshaj pub Xam Nwm Xam Tawb. Mus, ob niag yuav mus pem tsev mas ob niag txawm tias lav lub tsheb pem kheem Huam Phas, tsis muaj lub mus kheem Huam Phas li, mus muaj tib co tsheb mus Xam Nwm xwb. Nkawd mus pem kheem Huam Phas mas nkawd mus tsis txawj txog li. Vim rau qhov tias tsis muaj tsheb Xam Nwm, muaj tib co tsheb mus pem. Zoo nkauj thiab, tus no zoo nkauj tsawv. Tus zoo nkauj tob tob na, yog leej twg xav pom nqa tus txhob ib hlo khawb thiaj pom qhov tob tob. Tig ib ncig soj, tig ib ncig soj, tig kiag ib ncig, ua lawv ntshav ntshav zog tawm tawm tod.